ông chơi những cái nhạc kèm với đôi chiếc. ខ្ញុំកាន់ខ្ញុំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះរាជគុណគ្រប់ព្រះអង្គនិងសូមជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់ដែលបានចូលរួមក្នុងបុណ្យផ្កាថ្ងៃនេះហើយខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណដល់គណៈកម្មការបុណ្យគណៈកម្មការវត្តដែលបានរៀបចំបុណ្យផ្កានេះឡើងហើយក៏សូមថ្លែងអំណរគុណដល់ថ្នាក់ដឹកនាំគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិនៅទីក្រុងប៉ារីសនេះដែរដែលបានឲ្យខ្ញុំបានមកជួបជាមួយបងប្អូន ថ្ងៃនេះខ្ញុំអាចជម្រាបជូនបានត្រួសត្រាសពីការវិវត្តនយោបាយនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាតើដល់ណាហើយហើយក៏អាចជម្រាបជូនបងប្អូននៅព័ត៌មានទាក់ទងទៅនឹងពាក្យបណ្ដឹងដាក់ទៅតុលាការអន្តរជាតិហើយបន្ទាប់ពីនោះបើបងប្អូនមានចម្ងល់អីខ្ញុំទុកពេលវេលាជូនបងប្អូនសួរជាសំណួរវិញហើយខ្ញុំនិយាយខ្លីទេបើបងប្អូនសួរចាំខ្ញុំជួយឆ្លើយតាមក្រោយវិញ ការពិតនេះខ្ញុំមកលើកនេះក្នុងនាមមិនមែនក្នុងនាមគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិទេគឺមកដំណើរទស្សនកិច្ចដែលរដ្ឋាភិបាលប្រទេសបារាំងគេបានអញ្ជើញមកឲ្យមានការមកធ្វើទស្សនកិច្ចចំនួន1សប្តាហ៍មួយអាទិត្យគឺខ្ញុំមកតាំងពីអាទិត្យមុនទៅចប់ថ្ងៃម្សិលមិញថ្ងៃសប្តាហ៍ហ្នឹងគឺដំណើរទស្សនកិច្ចនេះគេជ្រើសរើសមនុស្សមួយចំនួនមកប្រទេសគេយកមួយប្រទេសខ្លះ ដែលគេគិតថានៅថ្ងៃអនាគតនឹងអាចជាអ្នកដឹកនាំប្រទេសដើម្បីមកផ្លាស់ប្តូរបទពិសោធន៍និងឲ្យយល់ពីប្រទេសរបស់គេដើម្បីឲ្យប្រទេសយើងនិងប្រទេសបារាំងនឹងមានទំនាក់ទំនងល្អទៅថ្ងៃអនាគតនៅក្នុងដំណើរទស្សនកិច្ចមួយអាទិត្យកន្លងមកនេះខ្ញុំបានជួបជាមួយថ្នាក់ដឹកនាំនៅប្រទេសបារាំងនឹងជាច្រើនដូចជាអ្នកទីប្រឹក្សាយោបល់របស់ធានាធិបតីសព្រឹទ្ធសភានិងមន្ត្រីជាច្រើនរូបទៀតក្នុងរយៈពេល1សប្តាហ៍ពីមុននេះហើយខ្ញុំបានពិភាក្សាជាមួយគេរឿងជាច្រើនទៅតាមទូរទស្សន៍ផ្សេងៗរបស់គេតែខ្ញុំផ្ដោតសំខាន់ទៅលើដំណោះស្រាយភាពជាប់គាំងនយោបាយនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងហើយនឹងទូរទស្សន៍ប្រទេសបារាំងក្នុងការជួបជ្រែកនិងមានដំណោះស្រាយមួយឲ្យបានល្អប្រសើរទៅទៅពេលឆាប់ៗនេះខ្ញុំសង្កេតឃើញថាការជួបមកជួបគេរយៈពេល5ជាមួយអាទិត្យនេះឃើញថាបានផលច្រើន គឺគេយល់ច្រើនពីយើងយល់ជាងមុនហើយគេជឿយើងជាងមុនខ្ញុំធ្លាប់មកម្ដងកាលពីខែ10ឆ្នាំទៅជាមួយលោកប្រធានហើយខ្ញុំប្រៀបធៀបឥឡូវជួបគេឥឡូវយើងពន្យល់គេបានច្រើនចឹងធ្វើឲ្យគេយល់ពីយើងបានជាងមុនពីព្រោះពេលខ្លះគេមានការយល់ច្រឡំចំពោះគណៈបកយើងហើយគេទទួលព័ត៌មានមិនច្បាស់លាស់ឬក៏ព័ត៌មានមិនពិតពីគូប្រកួតរបស់យើង ពេលខ្លះផ្ដល់ព័ត៌មានមិនត្រឹមត្រូវតាមរយៈទូតាមអីមកខាងនេះវិញដល់យើងមកយើងជួបគេយើងមានពេលវេលាគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីបកស្រាយហើយនឹងឲ្យគេយល់ពីយើងចឹងខ្ញុំឃើញថាការគ្រប់គ្រងគេមកលើយើងប្រសើរជាងមុនប្រសើរជាងប្រហែលខែមុនខ្ញុំគិតថាឥឡូវនឹងគ្រប់ជាងមុនហើយបន្តទៀតនេះគឺដោយសារយើងមានទំនាក់ទំនងចេះហើយថ្ងៃក្រោយទៅ ខ្ញុំក៏នៅតែអាចតាក់ទងជាមួយគេចំពោះការងារផ្សេងៗដែរមិនមែនសំដៅតែការងារគណៈបកយើងទេគឺការងារប្រទេសជាតិយើងទាំងមូលតែម្ដងនឹងហើយជាគោលបំណងនៃការធ្វើតែគេអញ្ជើញយើងមកធ្វើទស្សនកិច្ចនេះតែដោយសារមកដល់ទីនេះហើយខ្ញុំក៏ចង់ជួបជុំជាមួយបងប្អូនយើងផងដែរបងប្អូនខ្មែរយើងមិនថាតែគណៈបកសោះបងប្អូនគណៈបកសង្គ្រោះជាតិទេគឺបងប្អូនខ្មែរយើងទាំងអស់ដូច្នេះបានជា លោកពូអៃសំលោកបានជួយរៀបចំកម្មវិធីនេះឡើងបានជួយឲ្យខ្ញុំបានមកទីនេះហើយពីថ្ងៃម្សិលមិញហ្នឹងក៏មានក្រុមយុវជនសាមគ្គីកូនខ្មែរក៏បានរៀបចំការជួបជុំតូចមួយដែរជាមួយបងប្អូនខ្លះទៀតនៅវត្តបញ្ញើខ្ញុំមិនសូវស្គាល់ថាណាដែរចាក៏បានជួបច្រើនមានយុវជនខ្លះដែរចាគឺបានផ្លាស់ប្ដូរយោបល់គ្នាខ្លះនឹងបានជម្រាបជូនពីស្ថានភាពនៃប្រទេសយើង និយាយត្រឡប់ទៅលើស្ថានភាពនៅប្រទេសយើងគឺបងប្អូនដឹងហើយថាយើងទើបមានការបោះឆ្នោតបោះឆ្នោតថ្មីថ្មីនេះបោះឆ្នោតពីខែ4នេះសំទុះខែ5នេះគឺមិនមែនបោះឆ្នោតផ្ទាល់ទេគឺការបោះឆ្នោតក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់រាជធានីយើងឃើញថាការបោះឆ្នោតនេះយើងបានទទួលការបោះឆ្នោតនោះមិនមានអ្វីភ្ញាក់ផ្អើលទេព្រោះជាប្រជាប្រិយមិនមែនជាអ្នកបោះ អ្នកបោះឆ្នោតនោះគឺតំណាងឃុំសង្កាត់ចឹងហើយលទ្ធផលស្រៀងនិងលទ្ធផលឆ្នាំ2012ជាលទ្ធផលបូកគ្នារវាងលទ្ធផលរបស់គណៈបក្សសង្គ្រោះនិងគណៈបក្សសិទ្ធិមនុស្សប៉ុន្តែយើងឃើញថាយើងកើនលឺនឹងបន្តិចដោយសារមានគណៈបក្សប្រជាជនខ្លះគេមកបោះឆ្នោតជូនយើងតំណាងគណៈបក្សប្រជាជនខ្លះពិតជាចំនួនកើននឹងតែតួចក៏ដោយក៏យើងឃើញថាជាជោគជ័យមួយធំរបស់យើងហើយបានជាយើងថាជាជោគជ័យធំពីព្រោះនេះជាលើកទី1ឯងក្នុងប្
chôn mình bắt nó ai mà hiện bắt nó ai dương chỉ chụp hò
nếu mà chạy pi cà phê đồ nếu mà chạy pi tập trận tu từ rồi bọn nhà nông tây cam chia sông bay từ nhà đồng nam rồi bọn bạn chia chuyên phong hiền mà bọn nào đòi cái nào bạn xong còn chuyện gì nên thì vậy tới cứ còn đồ còn bọn bạn bọn nào bọn chủ dương mình hay bọn này kiện đồng và về bọn hai kiện đồng trên còn đây là hiền tiền như khởi tham đi và chạy thao chia ra phía trai mình mấy tập chia ra tu nhận nhận khác đại miên mục đồng này nên không cần bạn chia chuyên nữa còn nghiệm mà còn tro cần bạn hiện tại mua là hai đại kê con tro cần bạn nhớ rồi là sao kê miên sủng không từ lượng nạp bạc dương thay dương là ai plap đô sủng công dương nông bản và sân chỉ kê mình kinh thay dương nâng mình plap đô là hô chiên từ đó cả ngày tế cầu và hai chỉ kê mình quan tro dương bản kê nơi lại na sau hai bài chỉ kê nơi lại nâng phân tách ra kê trong plap đô sủng công tại bởi dương mình chụp bát lót và kê mình tam như này mới bị kê kinh nâng sủng không thay dương chụp bát lót dương mình mới thôi ta mà trái và trang và trái thôi sau từ với nhiên kê khơi kê sủng không kê kinh thay dương chỉ to su quen ngày cứ dương từ tua bán chơi chúng ta không phải chạm chạm nên được chúng ta bán chơi dương khơi tham liên tất chất nè nên không chuông nè phạm chơi chuông clap kê hiện mà rồi dương hai cái tôm từ nâng ca chụp và tôm nên từ tâm p là dương thôi dương để ca kosna bachana khai phạm nên dương khơi tha dương mình bán phơi vậy không tôm t rồi ca kosna này mình bẹp con to chụp một chiếc parrot tại tôi hiện nay cái đó bằng ông bạn từ tua bò để khai cứ dương thôi dương để ca chụp mũi một chiếc parrot tài dương thôi nên không quên hay phải dương thôi nên khai hai chiếc pìa sệt nắng các phương chức thỉnh nghĩa khác nữa cứ ban so mình chạy thai cầm láng tất chất chia vô rốt đài quan trô dương để bán ngược lại nâng cứ ạc toàn sẵn ngọt tệ nhưng cứ thế nhìn sẵn ngạc ba tất cả năng bị khai mùi một hốt tâm khai pháp nữa nhìn bằng những chạm tám thôi cầm thiệp chủ mùi chia vô rốt bên phân tái như khuyên sửng túc tất đài sửng túc nơi tất lặng tất đài tâm bất chia vô rốt có trăm nhân dư vậy có trăm ai thầm mình là các ác vật chạy hóa tám lần mà quan trô dương tập bê có khơi như khuôn sẵn ngọt bài chất năng chân hai ở đây đây cái nạp bạc chia chôn cam chia kê sủng khâm tha chia vừa rót nước ngọt bằng láng chia vừa rót nước chục quan tro dương đại quạt hot còn nước nghiêm ắt bật tê còn là những trạng đang liên quan nào bình kiềm tôi được bình ở đây phụ dương trong sủng cây khơi cứ tha chia vừa rót quạt tầng một vậy dương đặt non quạt tầng một có bán dương mà đặt non quạt tầng một có quạt tầng một đại thừa này cứ chia vừa rót quạt tầng nhà mua một mà rối về rối cứ quạt trăm lạc đổ hai quạt lẹ bóng ở mấy cái quạt hiện lẹ bóng này là hỗ trợ dụng chỉ vật quạt của quạt hiện này chắc là sai lời dương chỉ cái nào bạn dùng rượu chiến nhỉ sai lời tạ đặt ngon dương như chỉ là đặt ngon chia bọt đó tao dương ai ngon chia bọt từ đó tới đây sẽ phải bao quạt bán được ọt dương rừng ngon tôi chia bọt được ọt tôi chia bọt rừng ngon hai sập ngày nè nhưng mình phải thấy thằng chia bọt rừng ngon mẹ cứ thật cực luôn nhưng mình thật tao dương rừng ngon nơi chỉ muốn chia bọt ai ngon quạt tao chỉ muốn quạt từ đó tìm được chọc được ọt thì lúc quạt chọc từ đó tìm được chọc vì vừa chúng tôi tha chúng ngư của tây cam chia nhưng ai tha chia chúng ngư làm ra như vậy còn bên trang ai đồng nó sai hoặc là tôi tha với chúng ngư này còn thời cao vẽ cạn nhưng mà tao tham một mặt ca chia chắc còn chạm ba này còn chạm vẽ cạn là chia đại tại một đò chẳng bên đây tham mạnh bên đây tha còn chạm ai bên cao bao nhiêu là bình vì vừa cao thì bao nhiêu people đọc bay nữa nhưng khi tha bên cao lùi sập bên cao còn lắm tại thưa ơi các bạn bay dương chạm bay thế rồi tại sao cao một lắm tất cả lấy nước và chia bọt vào sọc chặt tê còn nâng mình trang pram chân nam tê tê đặt ở nát cứ bị bọt đau bụng vậy và nên pram chân nam tiền chia bọt như cứ còn trang bọt chân nam thêm thêm tại một đòn và ai bọt ban sai thì còn trang bọt sai nên chỉ tập chân bọt bọt hai bên bàn bọt trang bọt chân nam là bên bọt tụng đẹp cái nạp bạc chia chân cầm chia ở chân việc này tại một đòn có ai mình ở trong nhưng tại chạy ở nát với nạp bạc chia chân cầm chia ấy cứ ở tại khàn cứ có trong tầm lẹp của nâng cháo vậy tôi vẽ cắt tôi thôi cả vẽ cắt vô mê rộng nâng tránh nâng bây giờ dương trồ tôi cần này chân hai tôi ta dương đứng hay tha cả bao nhiêu nâng và dương bó tam rồi biết tôi đã dương và hai chị ai tránh tiết rồi sao kia bật lõm tiết lớn mấy ai miên ai tha bật lõm lớn muốn phong để kia đâm như thằng chân để chết tôi dương xong mà miên ca hai tụi đông rồi bao nhiêu sân tao tại bảo quan bách nào nâng trầm trơi sửa đây giờ thì từ bách nào tới chân là tập phật phật hay là tập phật phật dừng chưa dừng cho ba thành ngọc nì hai thằng bạn chơi chơi cả đám này dừng ban nhạc tất cả chặt sắp hiện rồi đây cứ ca phong trầm chơi rất khăng mình tên chơi bị xe bằng to bị miếng cả bách nào bị quan đập bay tới ca phong trầm bao nhiêu cứ lang chơi môn tiền bị quan đập bay nâng khăng ngày tay bật to bị bách nào hai nâng cửa lại nâng khăng chơi môn tiền xong thay tập ngọc nì mà quan trầm dừng tập đời xa cái khơi nhờ cái khơi tú nhưng mà nút tha tam thì đài hai năm mới có men sực không được nhiều tôi chỉ biết ở vậy đẹp chưa bao trăm bán cứ pin một trăm mà ba là miên ca cai tầm rồng và quan bao nhiêu nào đập bay bao nhiêu nào làm với môn ảm nạn môn pin quan đập tầm bay hay là nít phải chưa bao con miên ca rồi bảo rắm có rồi bảo rắm khai ở ban bao nhiêu nào môn pin quan đập tầm bay
ខ្លះមានការបោះឆ្នោតភ្លាមៗអញ្ចឹងមានន័យថាទ្រាំត្រូវនៅក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់គណៈបកប្រជាជនទៀតហើយគាត់សារឲ្យនៅក្រោមការដឹកនាំគណៈបកប្រជាជនជាង30ឆ្នាំហើយទោះជាសន្យាថាធ្វើល្អយ៉ាងម៉េចគឺក៏មិនអាចធ្វើទៅបានដែរហើយទោះជាគណៈបកប្រឆាំងនឹងមានបានកៅអីច្រើនក៏ដោយក៏មិនអាចធ្វើអីបានដែរធម្មតាឯងនៅប្រទេសណាក៏អញ្ចឹងដែរតែយើងមិនប្រឆាំងយើងមិនអាចកាន់អំណាចយើងអាចធ្វើអីបានច្រើនទេនឹងជារឿងធ
cái ấy trả nên bây giờ thoát khơi nha cái đá mà cái đá bạc phân bay cam môn có miễn cái ấy trả nên nó không sắp hiếp hay thôi chứ bạc và chán mình đai mình phải nhỏ ấy không mình đai bán chơi bởi thế ấy bán không ạ vì bố tìm mùi mùi hai phụ quát tại sao phụ quát mình sẽ lãnh mình cổ rộng chia vừa rồi tìm bí cứ tại sao mùi hai chúng ta mùi hai trẻ sáng bạc và chán mình ai vừa với bán chán thế việc không có thích chia thật tay gần chân này to là bạc can học này từ cái ai sẽ lại càng nghe thông thông bán chán chấm dân trong can học này dân mến con thật trăm thôi chỉ bạc và chán đọc khăn môi đọc thông môi miền hà sập răng cả ấy đưa hà sập bờ cả ấy để mà chưa bắt trăm hay dân căn bằng này tại một đó trăm hay dân cục rớm ra thà thì bảo tại một đó mình mến con thật trăm hay dân rì côn thà ơi nè căn bằng này chứ cứ trăm hay dân căn luôn ai vì bố quật lên chưa cái hay quật chưa dân quật trăm hay dân nè thôi tụi quật mình mến trăm tên quý rì côn để được chứ mát đó chính là cho ba hai bữa chia bữa rót quạt mua mốt và đặt nhà kháng chủng ngừa lừa dương kháng lỡ ở sai lừa dương tai dương ban cá tục chặt bị quạt cá đặt nhà bị quạt hai dương nhồi tận thừa vậy tai dương tiêm tiền quạt bàn ở tiêm tiền chủng mối quạt lớn đi miễn tiêm tiền quạt tiết dương tiêm tiền chủng mối quạt quạt đặt nhà bởi dương tam này lục cái nào tại dương quạt cho hỏa đón nó cứ khơi nào chia bữa rót nó quạt tầng một quạt trong tầng một vậy dương mình tới và qua tới đây lấy nước bao cũng đặt nó ngay tôi dương mình khăn và quạt khăn này tay mà dương khăn tới dương chỉ nhận tận non co chỉ nhận cho luôn chuối quạt dương chuối bán ra này và tay mà sân chỉ dương mình đi tết quạt rồi trao dương ngay quạt tới này quạt thằng thua được luôn quạt bên tay được đập bay ở bên đập bay ở cả lạc đồ đơn phẩm rất tây ban đòi xong để thiệp đòi phụ miên cả một hồ chiêm cứ dương bảo trang nó ngay dương thở dương tay thua chuối quạt được luôn quạt thưa tam một việc bọc chia thập tay và mấy thằng nên cả bác sĩ nào làm việc bác sĩ chỉ dương tụ ai quạt khăn sầm ba mà để quạt quạt ai thưa lương đại không bị cô ca bọc thực thiệp chia thập tay tại sao quạt trái cho ông chặt bê chân dương ở trong mình đừng nâng cao lại nên pro việc mình lo sập để chia dương mình lo sập chia bọc dương từ ngày là từ lần ngày để cho nên cả tiêm tiền bọc mẹ bác xong một chiếc cứ bài khác cứ tiêm tiền ở đấy đẹp chia bọc tiêm tiền xong rồi miếng ca cai tổng đồng tập quan bá chân áo hai đồng bấy ai chạp bán bá chân áo làm vậy mà tôi quên đi nhưng khi anh thật ta cái nạo phạm chưa chôn nâng kê miếng cô chụp hồi dạng nào cần lo mốc chụp một chân áo hai cứ dư tử xa bỏ kế cứ dư tử xa chạm cái chạm hỏi dương hợp chạm hỏi dương bạc tật chật kẻ xoay trong cho cha tên cả bất ca cho cha nó kê lý dí ngọt cái đồng bấy ai ăn cả chiên ất thâm kê tài vật nọ chết đại kẹt đại trong cho cha tê bom ôn bạch thấy là tới cho cha một kế cứ kê nó món kẹt nên trong cho cha một dương tê kê để dễ trong cho cha nâng đập bay liệp po dương đập bay ở chiếc rọt khăng đập bay vô chợ ăn rạ chiết cam bất kẹt nên trong cho cha tê kẹt trong dễ vậy một dương từng óc kê trong cha mà dương hot ở dương óc cẩm láng hai ở vậy để kê tạm mới dương prong ra một đòn rồi kê thọp chụp chơi phơi chân lóng lóng mới dương khơi nhảy tay tầm biến cá chluk nia rồi biến cái nạp bạc xây tại bắc nam hai trang được chluk nia chuột kia nó kẹo này ở tận một cái kẹo rọt khai rọt chín ăn cả đòn một chín năm còn tay tiêu một cứ cái nắp bạc chơi chơi tận đá ông nhiều lại nhưng mà bên màn được ó đòi xa có trắng hay muốn được phê thì có trắng nó có thời ó tập chết hay có được bài đôi chỉ lượng muốn trăm tầm một chín năm hay trôi bên tận ó chết một chín năm là trắng nó đôi thợ bỏ trào là mình này ấy tìm phớt là bạc chơi chơi màn lại mình ngỏ lấy được nắp bạc chơi còn kinh chân ở tài còn trăm prai vô được sao ở tài cứ vô được sao cũng bay thời dương hot dương trăm dương tư đó nhạc lạc tới hình tha trong chôn giúp hia bán vẹn khai rồi có và chạm nhu tới nơi hot lên trong sau tôi phạt tạc cam rồi lên trong tàu bán và chạm vào dương ai tập chật dương nâng sao vậy chật tập bên này dương sao ấy ở vậy để kho sân nhà này quạt đạc dương chạy tập rồi tới quạt tù bằng này quạt sọt cho bạc và lấy nó quạt chạm tại dương ăn chôn giúp hia quạt toàn xây cho bạc rồi bởi đối tôi chỉ còn bỏ sai tha sọt cho bạc mấy cái ớt tê bởi tê rồi thả bà rớt ngay ớt sọt cho bạc tê bà sân thì con sọt cho bạc gọi mình khó chạm hãy dương chôn giúp hia còn oi thì dương ở châu thái mà còn ai thừa bàn này một trái cây nhưng con trái cây như
Vấn đề có ở trời ca dương chỗ hai mình lạc khăn trong trời của bây dương bác nào là bây dương có ở thế. Ai dương chỗ mà cực kịch ai còn đó có ai ở mái cho cho lời dương. Ai mục mọt ai dương tình tuổi luôn luôn dương. Rồi có một bài bạn dương tờ dương bạc tật chật ở chiếc rộp dương phong dương khuôn dương là bác hỏi bạc tật chật. Là những dương tờ xác quá cư vấn năng quá chẳng. Nhưng xuống thay dương đóng ngay thay kế dương tờ xác kê hình chẳng. Ta dương tọc to cho mỗi kê bên nhận vậy. Cứ dương cũng thua tan kê dương cũng bạc tật chật dương cũng bài khỉa. Và dương bạc tật chật dương là bài khỉa là bạc chương quật ọc chùm rướng tê. Quát mình ai tốt tôi cho mỗi dương bàn tê. Và dương nơi ta kháng hay dương đó là chiếc rộp kháng cho mỗi dương là hồn. Và dương tiêm tiết thôi phát tạc cám cứ đâm tờ rộp liên và sân chỉ khuyên càng càng tục căn thần dũ phát tạc cám nâng càng thả rì kê cả đâm chân này đúng chấm cũng dương cũng ở cái đây sẵn không tờ kê tiên muối cũng ở cái đây sẵn không mà kê cứ thay dương nâng ai bài bạc nế cũng ở cái đây sẵn không tờ kê thay dương nâng ai hot dương nâng ai chóng chỗ ta kê cứ thay dương dương ta kê khơi nặng tích thay dương hot nâng kê ở trong trái thì trai mà dương hot tại khăn nâng kê đặt kho sân nhà kê ở dương dục nhé tại một đò chân nhân ta bằng hai hiệp rừng mòn tại kề nơi phê đại dương bằng hai cô chủ hồi dân chấp bạc lấy bờ sân chỉ dương bằng hai đây cả nạp vào chân kỳ tăng chấp bạc cái thác miên thăng ngay để sống cruise chiên prom cho sự phía tê ba mình nói bắt nào làm vinh nơi phê xong rồi nam môi ba mình cai tập nộp vào bắt nào cứ sống cruise chiên mình cho đại khai đôi cả nạp vào chân chấp bạc tăng thành chân á kề có chôm lên là bay nên chủ hồi dương đại kề chôm bay kề trong trò cha đập bay đập đôi chủ hồi dương ở dòng sông cũng chụp rừng ok thời ca dương tay mà đón tiếp bao chùm hôi dương ăn cho bác kê sọc chặt chạm rồi chạm tới mình dương phục chuyện kê mình sơ khát dương hạt chiên dương chạm mà thằng ấy kê cần mãi thay một ngày dương chạm cả lá chanh kê cần mãi cả lá chanh cũng từng tâm về chạm nó kê cũng cần một ngày mình mến chạm nó kê ở cần một ngày nhá chứ chạm là cắn chạm cần là dú kê cần một ngày ban cần là dú ở lỡ kê cần một ngày ban chừng là chanh bạc còn là to và cho lan cho lan trên hai dương chạm một chuyện cô chụp hồi dương ở khăn ở chụp ba lời nâng tay một đó tầm bay là bao chút thơ ca sẵn lại chơi tầng và cô sẵn lại cái tay chiếc hay kịch phiền là tụt bạc còn bên trái còn trời mà dây chụp hồi dương dù lúc nâng ở vấy đẹp chìa vào chẳng bàn tụt chỉ có chân chân nào tàn nặng ní à nặng tập về bà chẳng làm vĩnh có quát ai chân nhạc nặng cào đây và còn chạm đau vừa lọ con tay ở tí hoa bà quát nơi tờ rừng tập tầng ở vấy thì dương sông nó còn một prom bà chẳng làm vĩnh nông dạ bê clay của con mình prom cai thịt prom của con mình sợi prom và chia bớt ăn chiên từ đó cá lạp đố đòi từ tầng từ nắng cứ khát cứ phụ quát cái đó bằng chỉ chút trời ở đây về đây là chỉ chút trời ở đây tại nó ta dương ở trong trắng rồi nó cứ thôi sống yên trở lại chờ dương ở trong sống yên trở lại chờ tới prom của viêm viêm mình lo sản phẩm phụ nắng tay con mình lo sản phẩm và chia bớt dương từ mũi đây dương cứ dương ta khát dương ở trong ai từ đó chụp được tay dương trong dương chụp được tìm mũi cứ chụp được bao nhiêu nào chân hai từ lúc mà với ai từ cô chụp hơi dương chụp má nhông miên chủng nửa thằng nào bạo kia chốn nâng chọc chàng nhiều con tay sập ngay cái thân mưa dường tên tài sần cái sần khâm cái nên luôn sần khâm cái bỏ vậy để cái thoát thơ nó người tay người chọc chảy cái bãi ban là hốt mình đai lưng na đai nào bạo kia chốn bãi đặt ban đây ban là hốt tôi chỉ một bãi mình chân chỉ bạo chỉ pi còn một bãi cũng đặt ban này hay cái thời dương hot là hốt miên dương cái biểu tiêu hoa trên trái tăng bị chủng nón nhưng rồi từ từ dương sập thay về để cái ra cả ha tới về nâng kháng à rồi cái nâng không cho bạc bên tổng thống cán không cho bạc trên dọc ngày tiền rồi thả bà cảm chế về nâng sạp hai mà phơi mà xong cho kê mình ta mà dễ ăn kháng lan ta mà dễ màu quên hay lấy nâng cái trăm lên đây thì chúng mới dân kháng lan và ná màu quên rụt màu ớt từ tua dơ lại kháng kê nâng ớt chắc là xoay từ lời dân có hay lấy nâng xoay lên nạp bạc xong có chết con ai thả xoay lên một chiếc bọt đài ta rạc nó một chiếc bọt nơi tại kháng nơi tại đa sống tiền tơ cả nạp bạc xong rồi chiếc nạp bạc xong rồi chiếc trơ tay cả rốt tam trang tẹp một chiếc bọt bà của chia bò rót ao bò chân nó pi bòn đập muối tơi để bò chân nó pi bòn đập muối pi bòn đập muối rồi pi bòn đập buồn hai cái tôm từ nâng ở tầm lá ca cay tầm rồng một con bò chân nó chân đập bình thắt tá ca kiếm tiền bò dưới nước sông rồng tề lưu cả dương rừng tầm tân dương trong chân nhà dương chân để tiền tiền cứ sông rồng bị ruột tha dương khơi những ti ho nơi của tên xây xây nơi bị phục lộ về để kê cay tầm rồng một con bò chân nào đến kia bạch ra về để lấy pi chân nam tây chân nam tề ắt ra về để dùng chân tề và dương trong phơ cứ phơ bàn lượn hay vật tế kê là tế thông chừng dương phóng vật tế khá là chìa vật loạt kê nè bác nói kê bạch sập liên nè kê kết vượt chì bác nói lăng bênh đôi chìa được dạy bê phạm thai bạch sập liên nè cho dương phẩm 4 liên nè hướng hai ấy thai dô lên thường tỏ tập 2 chân nám 7 chân nám 4 chân nám ở tế ạ bởi xong chỉ dương trong phớ mà chân nám tập thơ ba này à lấy những cái câu chùm hôn là bác xong câu chuyện dưới cư thang
dương tiền tí áo chặt đan ca với ca cái tổng rung ca có chân áo nâng chặt đan thua tới hay trân miên tạ lẹ khạn tạ deadline tạ ngay cộng nọt ủ tì ho thang pi khai thầy thua ban phần này phém khai thầy thua ban phần này còn tơ khai thầy thua chặt phần này tạ lẹ khạn chứ cũng ai dương lẹ và lái bê cái tổng rung một loạt có chân áo cốt sọc ngay nè lấy tờ dư tổ sạc tì pi tiết bọc nạ phạm chế chuẩn kể đăng cho bác thằng kê trâu tay cài tổng đồng một con bác nói không được hiệp nạ mùi rồi ông đã chết đã sắp biết khẳng một phần rừng nâng kê kê đập hò tê vấn thái kê trong cài lùng lùng hay cài phải dì là hô đo tì vò đọc bầy nâng sau tê kê phạm chân năng con càng nái con bầy dương con thơ chìa bọt hò tư rưu cầm biến dược dài dây dây nở bầy kê chân năng làng quên về vì vò đọc bầy mà đó chẳng hay bạn lớn như dân tự đau tại lời đứng cả đạo bại dân tự đau tại lời cài tổng đồng một con bác nói thằng kê khẳng ở chỗ bạc lọt dương khơi thác ông đã chia thằng EU thằng ở đâu hay là ông ca ông đã chia thằng chia môi trường luôn này thôi ca nghe khang bao nhiêu nào nữa cái ban chân recommendation chân ăn sáng ca có đòi gì bó tha có quan bao nhiêu dương thời cài là ca bắt đầu cái kia từ ngon cái chân màu nữa sẽ đến kia đôi chiều ấy để dương chọn bàn chẳng bài trên các nhà pháp chia trước có thể được thôi tam lại khả năng ấy lần đi và tê hiện tại trong chuối từ lơ ca cai tập nông ca bắc nào trên kế từ bờ tây chụp quân bờ tây chụp quân kế sân nhà ta kế từ chuối cai tập nông một quan bắc nào dương thôi chỉ lẽ cả nào miền technology ở việt toàn sản máy đôi bờ tây kế tên toàn sản máy xem trên bờ tây chia thập tay chứ mà bây cũng ở nghề trong ca lùi còn tay chụp quân cái ta kế mình chặt đam thôi đây gọi dương từng pí nữa cứ nã bạn từng pí nữa thở khía tha thở cai thử ngay hồ kia đóng châu cai thử ngay cái khai cai nên tất khóc chật nã bạn thì chân cai nên tất khóc chật dương chắc còn dương hay cái nào bạn chứ prom riêng nên sao thằng cai ở đấy chuẩn bị nát kế nó đo thằng cái cá đo thôn thiên sọ bạn giang của trai cái tên kia nó cai ao dương tầm ọ chân đo là nạp pháp chỉ chân đơn chân còn lại pê đại trai kia chỉ mùi dương không cả prom riêng này lứa cả cai tầm rồng còn cái gì nó bây giờ mà cai tầm rồng nó chặt đàn vàng tại dương nhưng chọn ở chặt đàn căn thằng lươn không pháp căn thằng ọ là bây giờ mà mình lại chắc hôm nay nên chuẩn bị đo lại nè môn đừng khi ông mau mà tết dương ban bằng ông bạn tự tua còn như này lục thiên sa mà sĩ ban ao trong càng nghe cho cha như nứng tệ tốn tứ kháng cả bạn chỉ chun ở bay phía xa nghĩa đường cả ngọn nâng kiệt kiệt chào đó kiệt mình tề kiệt chia lo một bên kiệt miền tập kiệt miền chăn tệ kháng trong chơi phía xa đường tề đôi khi ông dễ như vậy sao và phía xa hướng lên chắp chắp và cái tập nó bị chắp bán từ một chân kiệt chào tôi từ với những người thân thay thay nít kề bắt đôi kề thôi được sang mới tiền cái đó lên nhà một thầy bày rù cái đó lên này chẳng hai nơi thân ông rụp hiệp ông đã chết cái khuyên vị trí miền mùi chụp vô kê thật kê khỏi bao chứ muốn kê lọ chứ muốn kê đó lên chụp vô hợp bóng ôn này nơi cái chết nâng à lấy nâng kê xa mà giá ao đây với nhảy tân ta vẫn còn tự ái qua miền thân mấy còn bán chênh thì vẫn ngó hài tại nhưng ở toàn chứ bác nói thật kê xa mà giá cho riêng ná tại kê xa mà giá chung tay còn bình lạc đại bóng ôn nơi cái chết đại thà màu vọt nơi không bình nâng chắc nhiều sáng kế cứ kê vô chặt chia vào rốt vô chặt ăn cả chiết phần dĩa phê bọt phần dĩa phê cài tầm rốn cả bạch nào hai kê trong vì phía xa chỉ mỗi dân kê trong cho cha vân tay mềm cho cha kê ai dân trồ sự thiền nâng kê trong bờn dễ ngày nâng kê sợ bãi chất liêm nâng kê sợ bãi chất kênh nhưng trồ sai nâng hẳn cần là kê sợ bãi chất vân tay kê nâng mình áo ấy ở bấy để lại khăn đạp chiếc vào lên trong bàn tề bởi chỗ sự thiết kê trong bàn nhưng trồ mấy phục rục cạch ở kê tức là cứ tầm nào to tầm một tiết cứ nào ba xong rút chiết rồi để vừa cá tiêm tiết rồi lơ cá cay tầm đồng quan bắt nào nâng hai nâng cao bắt nào nâng bình cứ tiêm tiết ở đáy lắm nhưng ha tiêm tiết ở đáy là đáy rồi tiêm tiết ở đáy là đáy mình bén hà bây để dưỡng trong ban tiêm tiết kiểm toàn áo tận đồ do anh tận trên muốn bính nên đặt cô đáy chứ một tí hoa dưỡng rồi từ khẳng từ không phải hia khẳng một nữa thật từ cái chế tập ban nói chân bạch từ hia nữa từ nó mình chấp với dưỡng cô đáy với thời từ hia nâng hai trái được tơ và hiền nắng mình ai thấy còn tơ kia ao tơ thời tơ xây lấy cái tiền nhưng trên thì cô đau gì cái trong ao dân xây ở bấy xây tiền cái trong ao đồng này không sập kia đồng này nên đồng này luôn cái không thua là o tình tôi nên khi nào ăn trả chiên nó bay vào lọc à bấy để dân trong ban mình té nó cứ cài tập rốn hành bao nhiêu là bấy cái trong vào lọc pin nè vào lọc dân phó vào lọc ăn trả chiên phò ta ăn trả chiên mình dùng khăn nó hay tìm phật nè dùng khăn phật cứ dân nghe cứ dân mình hay nên làm chiên vào lọc ăn trả chiên ở bấy để kia chui ban mình vào lọc được chứ nè cứ cô đang ăn cái phe bao sản phẩm chết muốn nâng lên trong máu nó cứ dưng bán thôi cho bạn lo ấy ở đây dưng cái thắt cua cài tầm rúng
nơi không một quan nào nâng hai nước chuyện ấy đại dừng vừa khơi tha ông đại chế tu tơ được control của các bên nên chỉ cần phải bỏ kê đại để dừng vừa mà chơi thôi chỉ ai cả sai được bao nhiêu hay dừng chia diêm chia diêm ông đại pháp chỉ chuyên control nên chỉ phải tận ngon đó tại lấy cái đại pháp chỉ chuyên kinh chánh bình đại tôn cang cai tổng đống nước kê prom nâng cô ca từ lung từ liê đại chỉ chấp bản kê tháo trong đôi từ kia kê có trong cai tổng đống đôi kia kê trong lấy cho sự thiêm hoặc kê phổng cai kê sốc chất hướng cái ai sử nhẹ tha cái trong cái cũng đúng cái sử nhẹ và cái sử nhẹ nó thôi mới đây từ lung từ lia ăn bên đây từ ngon tao tập pê hai ai để dân châu sử thi tao ăn ngon cha rách cho ăn ngon tập pê nó không pê lại để dân châu sử thi bao ơn cùng cân tha châu sử thi hai chân bên bàn chân bên bàn và ta để dân châu hai nó một hộp cây cây bà tay chân bên tay và chân bên cái ai dân chân nằm này sử thi nằm từng một từng một cái phòng tay để dân châu hai ra thàn bàn cái nâng sập hiền nâng thay thì chia sập hiền trầm trai ra thàn bàn tập trung cách hai tôi chỉ dân khăng dân chân mà vĩnh có à hiệp trai sập cho apa kê nâng còn dân ai từ cái hai đài việc việc hôn pê lại thì dân chân mình chân hai bàn thì dân sập ngay dân nữa dân chia dân to su nâng thật cài thấy được chia bớt hết trai nẹt khác nhưng mình dân chia bớt nẹt nẹt rau xi khác không tại vì đa mơ mình sơi chỉ con tro phụ cái trang ấy chờ ta nói nghiêm nẹt chặt sai rồi nẹt cho chân xin xúc chúng mới cái nạp bạc dưới chân xong mấy tầng bộ tầng ngó xong mấy thằng lớn có kê ấp trăng nhưng cho thiên đai vì vừa kê kết thay những chức chân em cả hai sao ta mà tích kia sao ta mà chụp hiên trong cơ hội hai đó dưới thỏm tầng ngập bạc dưới thôi thang tầng ngập bạc hai cặp bất tệ tông nâng ca trom trô bóng ồn dương cái nạp bạc xong con chiếc nạp đang nô mắng thỏm tầng ngập bạc cùi ổng cha đê dưới sụp hiện nhạc chân tầng ngang hết dương tiệt sầm bay dương nơi ca học cho ca chỉ vật dương luôn nơi không tập rập môi phù phù xong này chỉ có rất quan về từ nghĩa chương dương chất mấy cái quan phổ thọ hơn hai đây dương thọ phần đơn bán còn là dương ắt thẹt khai ắt thần nặng ấy tình tôi hết thần nặng thần nặng cho tiền mình mình thần nặng mình nặng mình tên không hay còn dương dương mình ăn trao là hôm tha hay từ trong ban thẹt khai hay từ trong ban tôi là đi cho là sốc chân trong cho khuôn anh cả phải chút khoa tăng mà tay thì đo tay kia đua lấy nó khoa tăng mà tay thì đấy chắc là ai phải lọc thôi khỏi bên này nhưng mà ai thì hai bên chơi bắt đôi khi ban chủ nhiệm chun mà chân cứ con tầng một vậy dương mình tay của con tay đây hai dương cũng click ha bà sân thì dương ngọn tầng một bên chơi bắt trong tầng một biển đường ai miền nẹ nà muối cái vô cầm lăng chơi bắt năng tầng prà ai chỉ mình đủ lo, ai chỉ mình mình lo, ai chỉ nhận cả để giúp, ai chỉ nhận đại là khi ca bị trả được nhá, nên hãy dương cực nặng. Chỉ có lỡ bằng ôn chỉ sao bằng ôn mưa bỏ miền tam Facebook rồi cái tam ấy quật ao trên đất anh khăng này bị trắng quật tam mà quật quật chặt quật vùng chặt. Cho nên đất na hiện tập trắng tập non quật tập trắng quật tao dậy quật lên quật sơn cực mà này. Cho nên bởi dương mình tập non quật số mưa tết bị chặt miền cấm mình lo, cấm cả giúp rồi cấm đại mình miền bận nhá cho bao lo, non sọc dương bị lệ tật. ដោយចេតនាអញ្ចឹងសង្គមខ្ញុំឃើញថាជាភារកិច្ចរបស់គណៈបកយើងដែលត្រូវការពារកម្លាំងប្រជាពលរដ្ឋនោះឲ្យបានហើយនាំគាត់ទៅដល់គោលដៅបើយើងមិនចង់ទេយើងនឹងទទួលទោសប្រវត្តិសាស្ត្រហើយប្រជាពលរដ្ឋគេប្រឹងអស់ប៉ុណ្ណឹងហើយខ្លួនឯងប្រឹងទៀតដល់ជំនាញចុងក្រោយទទួលឲ្យប្រទេសហើយអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាយើងក៏អាចជំរុញដែរ cứ dương thời tất cả phía chăn tẹp chia bớt vì bớt bà sân dương hiên tại châu sập hiên hiên tại prom chúng tôi nằm bạc trên chân là một ban phòng giáo một chun chiên tôi đẹp chia bớt trong ban về bớt nào làm với nhau tôi chỉ bớt nào trong cây cái đó nhưng ai học trên này vì chia bớt bạc tất chật bà lớn đi hiên thưa khóc chia bớt bạc tất chật bằng môn tầng ra vậy có quát bạc lại một thầy chăn chia ngay những khơi bạn hướng sau con sai nó mình chỉ đứng mai gì bằng môn nào còn vô chỉ đó chia bớt sau con sai như vậy sau cái nào phạm trên chân như vậy tay cọ tay thưa ấy sau cái tổ không chân vừa quát sọc kê tay quát mình sơn pin chặt dư trên con sọc chặt này nghiêm mình tay là lấy để play đấy quát sọc kê hay quát sọc lạnh dư tay bởi dân vừa lại quát lên sọc lạnh à kiếp sọc cái nó bảo chuyện bao con nó cứ quát tụng mà lại đài quát này nghiêm hay bên nó cứ cái bảo chuyện chốn nè căn nhà này tiền hay bao con đang hay mà pay sang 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 tiền mình đang nghề cọc chỉ một loạt người làm người coi chẳng ra thế chỉ một loạt ngày với mẹ đôi nơi cái kê chân mình nuôi mình sơn mình cũng hăng chân hai tụm mõm gọi người bán tân đây cứ pra bê là địa dù chàng nhắn lại tao đưa nhiều bái cứ thằng ca trong cao nhưng đọc phần nắng từ mục tiết dương cực tha cứ miên tài nhưng mà chạy tư khang đã bảo chứ cho nó bảo lót vì cô chúng hồn bảo nhớ và cái trong cho cha nhưng sự bãi chạy bằng cho cha ai thì cái pro từ tôi nơi lại khăn bảo nhớ tay bỏ tế nhưng tay tỏ bóp tay đâu cầm lăng và chia bỏ đoạn bình pro ở chụp rừng hay miền tay chụp rừng nặng cái lòng mà nick nhóm bán chụp bỏ tế nước thêm tay thì gì chẳng thêm tay là phạm còn chứ nick chỉ gặp phân mùi
chẳng hạn bệnh dương xuôi một số ai phản được vợ bà sân chia sống cơ chiết ắt đắc non một chiếc vợ bà sân cơ chiết đắc non chiếc vợ ắt tới phản được vợ thì nhỉ bà sân cơ chiết ắt đắc non tới chiếc vợ ăn tới phản được vợ là chuyện này nên cho khi ông cảm bác hiếm xong mọi vợ thì thằng anh nó chui vợ xong mọi nhà thằng anh nó chui tụt cắt của mọi nhân phản được vợ của phản được vợ tới như khan ai tới chỉ hàng sàn chứ xong tập bay cũng ai phản được vợ xong mà chui ở miền bắc nào là mình nhà chạm nào bà một chiếc vợ ắt chết bà một chiếc vợ lớn còn thà tóc xanh kháng anh đi thử ai ở mấy mươi tới con có ăn ngọc bên màn tề cũng còn bắt mong ở mấy mươi tới ngói có mình khai bắt mong ấy thì tê chỉ vật bóng con ập sân miền tây chỉ phù con cả hồi nơi bóng con sắp ngay nữa chỉ vật bóng con mình miền đồng lại chỉ phù con tê chân còn hiền chàng chân khiêm khơi tha ăn đã chết kia rồi đọc khiêm để dây chân tới chụp chụp mùi bộ bà rán nữa ốp nhạc ba của con cực thàn chê ta muốn chụp khiêm của cực thàn chỉ vật bóng con sắp ngạc nó hay mà dạ nâng nhóm tháo này anh chờ lòng thông mẹ tên nãy cái tập chơi vợt nhau sang nước mẹ đây mà bị buộc khiêm không tụt ốc cổ vợt đây tập chơi vợt nhau sang phần anh khai nữa là hốt đó chơi vợt không buộc khiêm bắt chơi vợt khiêm qua tiền phòng là sang ngọc phần nặng phần tay mẹ sang ngọc tê riêng anh tôi còn phân cả anh tụt lan mà này ở tia ho nơi của tê kê ở tây khơi bê khát bại được vợt cài lan là sao riêng cả bách cả bóc tôi muối còn tập khang vợt thang ba đứa khang can làm nái với anh không cả tôi muối sẽ check màn tin nước không chơi vợt tin nước tụt bình tèng từ tèng tê khiêm mang ra còn chậm hay sọc ruột chết hay một phát khai một phát rừng chẳng cài lan dương mà chẳng ai cài lan tết chạy sáng dương gì chặt vật vật dương cũng cài lan nữa biết khổ thạ ở khnề mình đang khổ thạ tại nhà cần mà đang cứ dương tất cả dương trong chuyên viên đường nằm chắc những sau mày cái chuối hay khiêm chưa tha luôn hàng lách cái lắm mấy những khi nào mà đây cho bắt lo những cái chủ mùi dương men chủ mùi dương những cái trong cái chủ mùi là thiệt chưa thật tại cái chủ bắt nè phần tai có thể là tay tiết kiệm cho bắt cái chủ hồ dương về khoảng kê mà đang thay những khăn tần nào kê ăn bên chủng đồ nhà những khăn hay đồ mẹ chỉ được bọc kê hay kê như vậy tới kê sốc chặt tục ai đó bao con sai chân đã ai đó bên bắc qua đây kê tới bị sửa kê chân bị sạch chặt dương hay tay bị dương khăn kê còn mình hiên mình dương chặt tục tặng mình dương này vì muốn kê sơ lên dương của má đây dương ơi ăn tại thêm con kê mình sơ lên bộ phải chạm dương của má này mình dây luôn mới tập xong bay ca chuột chôm kê mình bên phép đẹp đẹp nát nát kì mình sẽ cho ai chung kì mình đi con tay là lời kì khơi nhìn khăn kì đẹp đẹp chừng muốn một tí hoa được chỉ cài kì chưa nhau mà nên còn chạy chân môi này kì khơi nhìn những chuyện ai chỉ đẹp tâm ngon tất nhà nào cũng được tình yêu chân bằng hai kì kết thân chú chiên dương nữa nên khai chỉ đẹp căn mà nên không bên nào môi chọc chẳng chân một kì chưa dương hai kì chưa bắt chưa dương hai mình lại cất bực luôn dương on nát bản dương từ vô chơi chủ nhà bạn chân nhung chưa tha dương nhung chơi chủ nhà nữa to để bán hai được bán không bên chọc chẳng này mỗi tiết xong chúng tôi bong ôn tiện tôn từ nâng biện vật đằng từ tòa lá cao ăn tại chiếc ICC nhưng khi bong ôn quật cho cha này sát ngạt mà dạy đi ngạt ở khuyên bò ở biển nâng mùi là hai bài hai tha mê thử ví nâng quật vơ cả đá sạm nâng hoàn toàn hào cảm phát quật nâng quật đặt tế quả đá hình đây quật nâng quả đi mê thử ví nâng nhưng chung quật bí thức ngay muốn hay quật bằng hai nhà bấy để quật vơ nâng cứ bí rồi tổng bò chỉ hay nít thôi cho bạn lo không trong chạy ra thôi cho bạn lo mê thủy là buồn đâu mê thủy ăn phải chia to tập buồn đâu con thôi vốn đi lượt đi mua vậy nhẹ đặt con đón họ đón nó dễ cảm với tới cứ thôi ăn cho bạn lo hay mà ngay được ngay bao môn thời đăng tha là cái ai xí khơi cả ngày lọc rồi lọc bọt lại cái nào ăn cho bạn lo kia mình mưa và hay cái mình mưa thôi còn tha lại ok vô mong chờ mà chẳng hay mà thì mê thủy biết có thở về lấy dù à vậy cùng rong quát cứ và hai chuyện đã nơi bẹ cả đá khai cùng mùi hay cả đại tiện nó cứ về lấy cho tôi sang khi mà ai bị dối bán nên về trong đại tất khỏi cơ bản đấy còn cơ phai thì trong hay đại tất khỏi cơ bản này vẫn tay miên đương nhiều tôi sang khác này còn thời hiệp trong này khác là bài đại về lấy nàng mối ở trâu hay cho tôi sang bây giờ mình cai chẳng lắm đây do cho tục tạm bị khang tòa là cả ICC nè hai và hai chỉ bây giờ tất tiện là về khi mà lọc từ bên những lục mình thì bây giờ còn từ chủ một thêm đấy cứ con nắng tới chuộc và chỉ một loạt nẹt rô đặt đặt chung một ai nên không bị mặt đằng nâng làm bay với chúa làm bay vô hạt lấy khai và bạc có hai một vơi cái ca môi chủ muốn tiền hai đại tôn đương nâng xong bay tại đương nẹt đặt chung một nâng comment thầm ra nẹt nang cũng đặt ban khi ông còn đặt ban pu nẹt nang nên đấy đặt ban thằng ngọ vân tay dương cần cứ mình thì biết gọi cực bên chung ai hay từ hiện xa chủ muốn kê nơi nẹt đại kê mới bỏ sau pu nơi tòa ca nâng thật đặt nẹt na đặt cầm na đặt quả màn nẹt đặt thương mây bản miền tổng nguồn bản miền này đã nè đã có đam nó tạo sân đi khang rẻ nhá nó kéo sân mới tiền kéo chào đóng tiền chẳng hay đứng nước bằng cực cường như tờ san chẳng bằng du du rừng cứ rừng chẳng hay đã hai nước ta một đã thời phơ ấy
khỏi đã hao nên phải vừa ấy tiết là mấy ao kê hở vô cả như không nhiều mà bị chàng há hay là vậy ao kê ba ca sơ một kê đôi được đến xong kê chắc ạ vẫn đắng lắm cái hai tha ca xa xong ở miền ca sơ một kê nâng nhà tư ở biển nhà hay chân hai cô cũng lo và nhớ cứ sợ ao kê ba ca sơ một kê kê mình nghe ba tế ai thì xin mình nghe dù dù mà đó to cả này thôn thôn á chân hai ba thì dưng nhưng ba mày ở bị lạc tiếp thường mất ok ba cái này lại bán chân mình ai đặt lên lên ba đấy thời phở p về lê dú p đã đặt khai bọc môi đam ở sông tô p đã khai bọc môi p nó mong ơn nằm tua qua miền khác nhưng chưa thao p nó mong ơn tua qua miền môn nằm cào đặt nằm miền rừng khác nằm nằm nông bọn bọn biển để p nó mong ơn nằm chia bọn miền thái hay khác nằm bạc rồi có khang được mê thử ví còn nằm ai chuẩn bị chun bật thái mà từ lời mà ca từ mặt đông chàng chân sờ đọc tới khi nhom mình miên ở vậy với ngay lên vì ní tiền tết khi nhom sập chân tục chun ở ca hai vòng ôn xua chia sụp nổ vĩnh tệ tông tới nâng rương anh xin nâng cái đấy rư có rư tập nà ca nà ca nhiều bài nên không có tên sập ngay cái đấy nhân nên khi nhom xong ở cùng đón tiết đo thằng nà ca mà ca vót nâng đo thằng nà đo thằng nà non thằng nà ba xong câu chuyện này thì ní nâng đo ông ôn từng ót để ban chừng này pê ngay ní và chụp chừng ngồi với khi nhom tập bài tập tua qua miền bình và tây yên xong ngoài bom ôn từng ót tua ba sập đây xong nâng sập đây thằng nà ba bom ôn ai chui chia một loạt riêng nên không soi ban sập lại đôi sập đây thằng nà nhà thờ សូមថ្លែងអរគុណកញ្ញាកឹមលោកជាចំពោះការពិប